aki mi klembang atumaphan semi kapadeng lapen abari matumaphan kachapadi. Volongko maji along ingdeng ketom karbi rong asaramai kacing rumamai kapadopon. Jambili NG Open RYA atum hemi jangri atumaphan peri kiron. Ingdeng plikebra troksi karbi riso nimso ronga jepan nangletum kachisik doluma. Jongse avelang pulote nangletum prabjin pen kopima kenang sorahormu non pen chisekik bom non. Karbi risonim soronga jepan ili karbiara doan RDGP dun lona achithe pading lona lapen pirthe dang pachithang dun lona. Lapan ini tum karbi nong live ahin pen nang litum kadto kabe phanstame non ke bangji ingdeng plikebra troksi karbi risonim so ronga je katalala long kachitu tun peja phansi chuning rilong. Dun lona jutang kaching hon aradon dun pen chetu lona kardom. Birta ke langbang pubang pidona panseta mi nili hin pen anika sama kardom bajiriklo kardom. Bini prime time birta long pen nili sami joli baby non arjeta birta ton pen. District Press Club of Karbi Anglong non hejong akimia mai phuchun bang pen danglok klembang do anatuma phan semi padeng ponsi abarim klembang atuma phan kachepadia mai padopon. Perangkia jakong anso se kapang tang ponjia phan la pen ning sivet pen kedo thekjia phan pura kedam tang ning kan surhini ra kretroxian ning kan thang achiklu ni pioneer keparni District Press Club of Karbi Anglong mate thi hek pen DPCKA mahang pathek ponlo bangso DPCKA artaning kan ke thom nang choksi puthot kachari kachalon ponthujia phan pura kedam tang ni pioneer keparni ingdeng plia mahang ke thek arni katalon ponalong bang phugang baya jai mektame deng ponlo Laso hut kilik aron padu ponsi chepate joklot pen digonto teron mai phula pen Danielson be kongchun bangar punang mamlo Pini kangter et arani paman ponsi Dipurang Sina Cultural Center holalong akimia mai phu kongchun bang la pen kaprek arpu kimi kedeng atumaphan seme padeng pondo Laso hut abarim phirangke Nogen Bora Sanju Bora Longsing Teron la pen Prodip Naratum chetong dunsi Solangdo Birta lo chabang borsing rong parahin pensi semi padeng ponlo and shall discharge duty as assigned to with best of my abilities and truthfulness for the interest of the District Press Club of Karbi Anglong. Halapu abarim DPCKA mai phu kirirong hanga phanta arona tangpen Karbia puho pen archu ponsi chipadi padu ponlo Aphitu mai phu kimi digonto teron pen kachepa hempu chethan chimu mamayalong jasemet phirangkia bari matum phirangkia tum ke claim ke dam nang jia sai lapen aron hei huya phuthak than pari ponsi non het jong arpu kimi ke dengatum phirangkiang bong posonsi ning sivet kapadu pen anso se phirangkia jakong kapang tang ponang jima aphuthak than pari pon News report Sarjip Kathar Karbi Anglong live Kedam tang ni pai kre ke thom arni volong kamaji pathua klamalong ke thom angdeng karbi rong saramai kapadupona hut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen break jam alam chak chipilikangsi rong saramai atuma phan ning pathedikang Kedam tang ni pai kre hini pen kre ke thom arni ni a pharman paman ponsi volong kamaji along ingdeng ke thom karbi rong asar chingruma mai padopon Laswa hud alohi sarpoa manpen Karbi Recho Ramsing Ronghang Chetong Dunsi Chopha Manpeng alohi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MAC Ramsing Timung CEM Barem Johnson Bependanglo Penang an Manpeng Keduatum Chetong Dun
Maya long Jasimet rong asaratum non eprang ke wang journey kosonsi rong rup kechari kachalon pen paching thurpon unjima lapen khei longri kachare kom thek jima aputhak jethan timon padopon lasonsi KRAA amaipu Dharmo Singh Teron Pherangkia Thengno Kaningjia Tengke Rongasar Chingrumamai Kedamtang Ningkansuri Hinira Kretroksi Aningkan Pensi Pangcheng Ponlo Bonta Kedamtang Ningkansuri Hinira Ingkoi Aningkana Hutke Birthelong Corona Wurki Umploba Joini Mai Paduponong Lidetlo KRAA Kesengnang Kok Lake Rongasaratum Rongrup Kachari Chalon Sumpik Anlo Nasi lahaya ki sungpen kachapa jog jia phan akimang pensi rong asar an chingrum nang kok lupusi maya long than pachini ponsi traditional village council mate rong asara jakong aputhak karbiang long utarmas council CEM tuliram long hang ahin pen chiklo e jonang bong nang pachok pipon jia phan mor ipon po lapen separate electoral roll akimang sitami Chiklo Joniang Bong kapatang ponjia phan lamchak nang chibitikang lupusi KRAA amaipu terona sangho pachini pon Militum Karbirong Sarame 2017 ningkan pen militum labangso Karbirong Sarame mahang pathelo mahang pathedet pen ningkan pli arta loy boy kisla militum juga tantang 2020 ningkan mangke militum labangso me pidi delo COVID-19 aga abur pen aja militum virus kami militum pining hansi ningkan tiga chokon sing dengan toman militum labangso Karbirong Sarame talon dilo labangso ka talon long aja semet pet mangke militum la hello Militum Karbirong Sarame akisung kethesu gali militum rong chari chalom labangso kisung thigo labangso ke chipa jog je phan militum Karbirong Sarame chingrum lo laben ke pini militum ajak kong la so ke chari chalom ajak kong long je phan militum batai Karbiang long autonomous council sorokhan village council mane traditional village council militum han jak kong nang pinangji pun militum ka chehang batai lo setame pini ning arong lo pini alang li sia ma bethang alang li ratang no si alang li Jaigang lo je nang litum Karbirong Sarapan labangso traditional village council mangke nang tom pan ki biji handom tiklu jonang bong nang tom pan labangso kampa chok je pan palang li chakang lo Halapu Pherangkia Butung Pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hanga Phan HAD Aputhak Karjua Hut Kachethan Atengke Hills Area Department Abangki Aprang Atengsi Padu Vet Pupusi Niliphun Pen Kachingkia Hut Assam Chief Minister Rahin Pen Lamthe Nang Chipidun Lopusi Pachini Pon Council of Minister era cabinet buhis cabinet ana hoise kintu dol সংগঠনে যেটো এলোকৰ অপোজ কৰিছে তাৰছত আমিও চালো যে তেওঁলোকে যেটো সোশ্যাল মিডিয়া গম পালো কাৰণ কাৰ্গিল অটোনমাস কাউন্সিলৰ এই কথাটো কোনো আলোচনা কৰা নাই আৰু আমাক কথা আমি গম পোৱা নাই গতিকে আমি লগে চিফ মিনিষ্টাৰক টেলিফোনৰ যোগেদি মই কথা পাতিলো বহুতবাৰ কথা পাতিলো 2-3 বাৰ ফোন কৰা চিফ মিনিষ্টাৰ মোক ৰাতি প্ৰতিশ্ৰুতি দিলে যে মই কালি অফিসত গৈ মই বিদ্ৰোহ কৰিম বুলি কৈছে আৰু তুমি অফিসত গৈ থাকোঁতে তেখেতে মোক ফোন কৰিলে মই বিদ্ৰোহ কৰিলে বুলি কিন্তু আগৰ নিচিনা হিলছ এৰিয়া ডিপাৰ্টমেণ্ট এনেকৈ থাকিব বুলি তেখেতে কৈছে আৰু তেখেতক মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু দল সংগঠনৰ যিটো আপত্তি কৰাটো তেখেতে গুৰুত্ব দিয়াৰ কাৰণে মই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া কৈছেনে কেনেধৰণে এই বস্তুটো লৈছে মানে 6 শিডিউল ডিপাৰ্টমেণ্টে ৰাখিব বুলি কৈছে এতিয়া ক'ভিডত আনা কিন্তু অপজিশ্যনে যিটো নেকি আগৰ পৰা যিটো আচলি আহিছে হিলছ এৰিয়া ডিপাৰ্টমেণ্ট সেই ডিপাৰ্টমেণ্টটো আছে যেতিয়া সেইটো থাকিব লাগে বুলি অপজিশ্যনবিলাকে দাবী কৰি আহিছে Bolongkoma Jipen Welson Terang Karbiang Long Live Hemi Jangre Kedu Kelak Araratuma Phan Kerapon Chit Ason Anke Kerapon Jia Phansi Ningkan Suri Hinira Ingkoi Aningkansi Bangso Jambili NGO Amahang Pathek Pon Lupusi Manap Terang Pachini Jambili NGO Amahang Thek Detpen Penang Anadim Mate Rongrop Atok Anomalom Humridam Bomlo Arong ka humrida mahut Kidu Kelak Arat Lapen Hemi Jangre Tuma Phan Un Anke Kerabasai Pipajodam Bomlo Lasonsi Jambili NGO Tumpen Kemesen Asai Klembom Bang Bomsi Pini Lumbajong Constituency Havar Kaparlupon Chirikang Nep Thong Terona Rong Alongta Humridamsi Ha Dagararatum Kosonsi NGO Alongpen Kerat Kelong Dunjima Rongrop Arlo Kupusonsi Chepaklar Nangjima Lapen Kidu Kelak Hemi Jangre Araraphan Kopi Kosanabar Sai Kipipon Unjima Puthak Chethanpon
NGO ผู้ทักเชลต่อไม่จุดเดรพีทีมจัมบิลี NGO เป็น RYA อบุตุงอตุมเชลังสีกิดุกลักละเป็นเฮมิจังเรียตุมาพันปีรีรอนเตกัง News Desk Report Karbiang Long Live Sapapani Baptist Kachelang Mate SABF Atum Kapin Karatengsi Hanjang Langso Baptist Church Atum Patir Piponsi Hanjang Langso Don Surya Klamalong Ingdeng Trokepra Nerkep SABF Ningkan Sega Maipi Ninia Parman Paduponsi Mesen Pen Pachun Ponlo Christian la pen katarja Philippi angdeng pipli angdeng so krenia long athepi responsi kecheng arni kang sam porphai ke thompen pho an men ka chethap la pen kedeng paduponlo arni kang sam porphai truck pen Sapapani area Baptist fellowship amai phu aron teron rat aparman arna mardom pipon pen meya hongjai in puponlo puthot arni ada porphai truck sira chitti mahut SABF alama in turpon paprangsi SABWF SABYF Lapen Church Fellowship atum alama sitame kangthur paduponlo la sopi mehelong kachetong dun SABF SABWF Lapen SABYF bangphu atum pen saikulat kapadupona hut kewang jilang arni ke claim kedam ke messenger phan kenang sor phitha kachingwai chingsai paduponlo SABF ningkane sek amai ki jutsiarni adap porphai truck pen thanpare SABF klembang ananterang pen adap akardom ardom ponsi porphai sirkep malom nimarlia tuma girja paduponlo la sopi porphai simalom anarlo kiru karcho girja padupon SABF amai phu aron teron pen kachepahem phu pona mayalong kenang sot alam chunbang William Singnar pen si than ponlo la solong Reverend Dr Solomon Rongpi pen arna malam than ponsi Monduli pastor le pen dikon atum arpu phutha than pare ponsi sayang deng misen pen pachun ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Lai Kalitang Ramsing Timung Kalitang Kajir Rong Pipi Lapen Kalitang Longsing Rong Hang Bangke Thomatum Kachikimo Men Pen Tarabasa Pathua Klamalong Kibipon Football Kapathu Kajabate Angdung Kiti Pathu Ponlo Tarabasa Sport Association Patir PC Kalitang Ramsing Timung Kalitang Kajirong Pipi Lapen Kalitang Longsing Rong Hang Bangke Thomatum Kachikimo Men Pen Tarabasa Pathua Klamalong Kibipon Football kapathu kachepate kedam tang thang ni phai cricket thomarni angdung kiti pathu ponlo bangso kapathu hut kachepate duna tumke ong thu pega job group A pen group B hini thak pandaklo la so tengsi angdung kiti kapathu hut group B pen hill valley atum goal cleared up FC atuma phan goal troxy pen parem pondelo halapu group A long bangke cleared up FC atum thongnok B FC aphan गोल के थोमपेन परेम पोंदेलो अफिथु नोंग एकपाजी रसाई केदेंगा हुत फुलोनी MAC चोर साबिना तेरोन पीछे तोंग दुमसी कपाथु अबुतु हतुमा फान निंग पारु nglam the tham parepo फुलोनी पेन दिर चुना रंग पी लापेन langhin pen sarpang ringti Karbiang Long Live Akiro pajero nang litum apor kachipi pen birta nagelang dono pot pini pranta me birta ke laponsi kangtoniklo